א גוטן טייערע אידן, ברוכים הבאים צו צווישן אונז number 97 מיטן therapist יוסף זאב בראווער. שלום עליכם therapist יוסף זאב בראווער. עליכם השלום דזשורנאליסט פנחס. וואס מאכסטו? ברוך השם, איך בין עכט happy דיך צו זען. יא, same here, ס'איז mutual. פארשטייסט, אזוי די busy לעבן, מען לויפט אהין מען לויפט אהער, איז מאכט זיך אזוי, געט זיך א גליטש דורך צוויי וואכן וואס מען האט נישט recorded. איז איך פריי מיך אז מען טרעפט זיך און מען קען יא record ן אביסל. איז לאמיר גראד גיין, ס'האט זיך אנגעהויפנט שאלות, יא? און דו האסט אנגעוויזן צו איין שאלה אז דו ווילסט דאס address ן, אויסשמועסן. איך האב דיר עס געוויזן, איך ווייס נישט איך וויל דווקא דאס address ן, איך האב דיר געוויזן די שאלה. okay. איך האב דאס פונקט אויסגעהערט פריער אויפן וועג אהער צו דיך. okay, so לאמיר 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 עס לאמיר עס דו האסט גראדע פארלייגן. אויסגעזען excited ווען איך האב דיר געוויזן. דו האסט גראדע אויסגעזען excited ווען דו האסט געהערט די שאלה. אהא. okay, לאמיך עס ארויפברענגען, לאמיר זען וואס דו זאגן. לאמיר זען. לאמיר זען וואס דער עולם וועט זאגן. יא, so יענער פרעגט, לאמיך אנפאנגען אויף יענעם, אויף זיין סדר. וויאזוי מאכט מען קשר מיט מענטשן, מיט די ארומיגע, מיט חברים, און ער איז מסביר, די שואל איז מסביר, אז סתם שמועסן, דאס מיינט information, איך ווייס דאך שוין אלעס, איך ווייס שוין אלעס וועגן טראמפ, איך ווייס שוין אלעס וועגן ביידן, און ער לייגט נאכדעם צו אז אפילו ווען איינער קומט מיט א פרישע נייעס קען עס זיין גרייזיג, ס'איז גרייזיג, ס'קען זיין גרייזיג, נקודה איז אז די שמועסן מיט חברים איז נישט קיין פלאץ ווי מ'נעמט information, פיין. so וואס קומט ארויס פון דעם? אז ער האט נישט קיין געהעריגע קשר מיט מיט חברים, און אויב דארף ער אמאל א טובה, אדער ער וויל עפעס אויסשמועסן מיט א צווייטן, איז נישט דא מיט וועמען. און די שאלה איז וואס מ'טוט, כ'מיין דאס איז די אונטערשטע שורה פון די שאלה, ער שמועסט עס אויס, וואס טוט מען דא? יא? וואס טוט מען צו? וויאזוי האט מען א קשר מיט חברים, מיט די ארומיגע, ווען ס'נישט דא עכט פון וואס צו רעדן, און יענער פילט אז לכבוד דעם וואס ער רעדט נישט, פארלירט ער די קשר מיט אנדערע, און ווען ער דארף עס יא האבן, האט ער עס נישט. טייטש נישט פאר information, information האט מען דאך שוין established, איז נישט מיט חברים מיט די ארומיגע. ווען ער דארף עס פאר אנדערע זאכן, ער רעכנט אויס צוויי משלים, ווען ער וויל פשוט בעטן פון איינעם א טובה, אדער וויל עפעס דורכרעדן, איז נישט דא דער חבר, די חברים מיט וועמען, פון וועמען צו בעטן די טובה אדער מיט וועמען זיך דורכצורעדן. איך וויל דיך פרעגן א שאלה פנחס. יא. יעצט אזוי based אויף זיין שאלה, כדי צו פארשטיין אביסל זיין שאלה. וואס האט די זאך וואס ער זוכט ארויסצונעמען מיט די understanding וואס ער האט פון וואס שמועסן מיינט? גוט די וואס דו זאגסט, זאג מיר צו איך האב דיך גוט פארשטאנען. אז דו זאגסט אז די point פון א שמועס איז נישט דאס וואס ער מיינט. אזוי וואלט אזוי וואלט איך געזען פון זיינע אייגענע ווערטער, ווייל ער זאגט אז די result פון א שמועס איז אז מען קען בעטן א טובה פון איינעם. גראב גערעדט, יא, כאילו איך קען איך קען איך קען בעטן טובות וועגן איך בין איך בין נאנט מיט יענעם, איך בין יענעמ'ס חבר. אדער זיך דורכשמועסן מיט אים, למשל אויסרעדן, אויסלופטערן, פרעגן א מיינונג. ער דארף א חבר. okay. איז ממילא קומט לכאורה אויס אז זיין understanding פון שמועסן וואס ער האט אראפגעלייגט אז ס'איז about באקומען information איז טאקע נישט די ריכטיגע result פון שמועסן וועגן ער איז גערעכט אלס א source פון information נע קענסט האבן בעסערע sources וועגן כל מיני reasons וואס ער האט אראפגעלייגט נאר וואס דען so וואס דען איז די result so די פשוטע ווערטער איז די result פון שמועסן איז קשר connection די עצם שמועסן איז connection how is it connection? like וואס וואס איז מיין אדזשענדע מיט די שמועס? איך קום צו די שמועס וועגן איך וויל זיין connected צו דיר, דו ביסט מיר אינטערעסאנט, דו ביסט מיר א אידיש קינד, א human being, א חבר, א גוטע מענטש, א איינער וואס לערנט מיט מיר, איינער וואס ארבעט מיט מיר, איינער וואס דרייט זיך מיט מיר, איינער וואס באלאנגט אין די זעלבע community ווי מיר, און איך וויל זיין connected צו דיר. אן קיין אדזשענדע אז איך דארף באקומען information פון דיר אדער איך דארף טובות פון דיר. so דו ווען, go ahead. דו זאגסט אז ס'איז צוויי עקסטערע זאכן. ס'דא אזא זאך ווי א קשר מיט אנדערע מענטשן וואס דאס איז א ציל פאר זיך אליין. און ס'איז נישט נאר א ציל ס'איז א need. א need וואס מענטשן האבן. ער האט געסקיפט, לכאו' איז משמע פון זיין שאלה ווי ער האט געסקיפט אויף א עפעס וואס ער קוקט אן ווי א מיטל אנצוקומען צו א ציל איז באמת א ציל פאר זיך אליין. ס'איז איינע פון די needs וואס א מענטשן האט, איז קשר מיט אנדערע מענטשן. יא. און די אופן וויאזוי מען האט קשר מיט אנדערע, איינע פון די אופנים ווי מען האט קשר מיט אנדערע מענטשן, איז דורך שמועסן. ס'איז נישט קיין חילוק צו מען נעמט information, אדער, מען עס האט שוין מיט יעדעמ'ס געשמאק, צו אדער מען לופטערט אויס די information, אדער מען טענה'ט זיך, אדער סתם אזוי מען רעדט. אדער מען לערנט. און וואס איז די ציל דעמאלטס? וואס איז די ציל פון דאס טון? קשר מיט א צווייטן מענטש. ס'איז א need, ס'איז א fundamental געברויך פון יעדן מענטש. נישט דאס זאגסטו? נישט פונקטליך? יא, און דאס איז די result דערפון, אבער איך try, איך try עס אראפצוברענגען צו די פלאץ ווי די מענטש איז. א מענטש וואס פרעגט אזא שאלה, אזוי ווי דו זאגסט, skip ט די גאנצע fundamental idea פון וואס דאס מיינט שמועסן מיט א אנדערעם און זיין connected מיט א אנדערעם, און איך וואלט אויך צוגעלייגט געבן טובות איינער פאר די אנדערע. אין אנדערע ווערטער, א אנדערע וועג וויאזוי איך האב עס געטראכט ארויסצוברענגען, ווען דו גייסט צו די שמועס ווייל איך וויל דיך געבן די opportunity אז איינער הערט דיך אויס, נישט וועגן ס'איז מיר זייער וויכטיג די information וואס דו פארקויפסט, אדער ס'איז מיר relevant די information וואס דו פארקויפסט, און איך זע עס אסאך מאל מיט מענטשן, דווקא אסאך מאל איידעלע מענטשן אדער טיפערע מענטשן, און אסאך מאל געשעט די איידלקייט און טיפקייט טאקע ווייל זיי זענען disconnected פון אנדערע, געשענט אז זיי בויען זיך אויף אביסל א מער איידעלערע טיפערע וועג פון קוקן אויף די ארומיגע, און וואס ס'געשענט איז אנשטאטס צו זיין דארט פאר דיינע ארומיגע, די וועג וויאזוי ער זעהט אז ער האט נישט קיין friends איז ווען ער כאפט איין מינוט, so איך האב נישט די result וועגן איך קען נישט איך קען נישט בעטן א טובה פון יענעם, ס'איז זייער א א אויבן אויפדיגע און נישט ריכטיגע וועג, ס'ווייזט ווי שטארק די שואל און ענליכע מענטשן האבן בכלל נישט ארויס די גאנצע idea, די גאנצע קאנצעפט פון וואס ס'מיינט זיין plain זיין connected. די ס'נישט א א געוויסע מכוון וואס האט א אנדערע אמצעי, like מיין ציל איז צו באקומען פון דיך א טובה, דיך תמצא וויאזוי איך טו עס איז דורך דעם וואס איך שמועס מיט דיך. איך בין גוט מיט דיר. יא. ס'איז אינגאנצן א אנדערע זאך. איך וויל דיך געבן מיין friendship, און איך וואלט מיך גאנץ שטארק געפרייט צוריק צו באקומען פון דיך friendship. דא הייבט זיך עס אן און דא ענדיגט זיך עס, און יעצט אלע אנדערע זאכן זענען צוגעלייגטע like געשמאקע ideas, געשמאקע benefits, תוצאות, וואס ס'געשעט צו דיך ווען דו האסט גוטע געזונטע friendships, דעמאלטס קענסטו, האסטו מיט וועם צו שמועסן, האסטו וועם, און און איינע פון די גרינגסטע וועגן וואלט איך געזאגט איז קודם כל נייגער. נייגער איז אייביג אינטערעסאנט. איך בין נייגעריג פארוואס דו האסט גענומען די position, פארוואס נעמסטו אן די שיטה אין politics versus די שיטה אין politics, אדער פארוואס. נו, ער האט אויפגעברענגט די נושא, טראמפ און ביידן, יא, אבער ער האט איר האט אויפגעברענגט דין טראמפ מיט און יעדע ביידן, איר דין נושא. מיט יעדע נושא אין די וועלט. נייגער, just נייגער. Genuine curiosity, איך בין באמת נייגעריג וואס דו האסט צו פארקויפן. נישט וועגן איך האב א need פאר די information, אדער נישט ווייל איך דארף די information און איך גיי עפעס טון מיט די information, בלויז plain ע נייגער, איך וויל דיך קענען, איך וויל דיך ארויסהאבן, דאס איז איין זאך, דאס איז on the receiving end כאילו, ס'זאל זיין מיט א אמת, און מער on the giving end וואס דו קענסט עס צוזאמשטעלן, אויב דו קענסט עס צוזאמשטעלן מיט א genuine curiosity, איז באמת איך וויל יענעם געבן די opportunity אז איינער הערט אים אויס, like איך וויל דיך געבן די opportunity אז איינער ברענגט דיך זיין עכטע אמת'דיגע genuine נייגער, נישט פאר די information דערפון, but פאר ווער דער מענטש איז און וויאזוי זיין קאפ טראכט און וויאזוי כאילו ווער איז ער, וואס זוכט ער אויף דער וועלט, און דעמאלטס קענסטו אויכעט פון א genuine פלאץ פרעגן אמת'דיגע קשיות. און. וואס הייסט אמת'דיגע קשיות? אמת'דיגע קשיות מיינט פאראינטערעסירט, like ס'אינטערעסירט מיך באמת, ס'איז מיר באמת אינטערעסאנט, like so אויב דו זאגסט אזוי און אזוי, פארוואס דעמאלטס אזוי? איין מינוט, האסט געהערט וואס יענער האט געזאגט? האסט געזען דאס? כאילו באמת זיין involved אין די זאך. So curiosity איז א גרינגע געשמאקע tool וואס איך האב אייביג ליב צו offer ן און עס אליין אויכעט צו נוצן. Just curiosity, ס'ווייזט אויף א ווען א מענטש lack ט curiosity, איך ווייס שוין אלע information, אדער וואס יענער פארקויפט מיך דא אין די שמועס איז anyway נישט אינטערעסאנט. ווען האסטו עכטע אמת'דיגע נייגער? ווען דו ביסט באמת אינטערעסירט וואס יענער זאגט, אדער ווען דו פילסט דיך comfortable מיט דיך אליין. און ס'מוז נישט זיין וועגן טראמפ און ביידן. Nothing to do. די reason פארוואס אונז האבן אנגעכאפט טראמפ און ביידן איז plain וועגן ער האט עס גענוצט פאר example. איך קען אפילו רעדן מיט א צווייטן וועגן דעם אז ס'איז דא אומפונקטליכע information. אדער אז ס'איז איז נוגע צו האבן א שמועס מיט חברים וועגן טראמפ און ביידן נאכדעם וואס יעדער איינער ווייסט שוין וועגן טראמפ און ביידן, וואס האלטסטו? אה, יא, נו, so וואס זאגסטו יוסף זאב? יא, האסט דאך, האסט דאך, האסט דאך א solid point בעצם וואס דו, וואס דו האסט יעצט גע share ט דא, און די זאך וואס דו האסט דא געזאגט, so basically וואס דו טוסט מיך איז דו guide סט אים וויאזוי ער קען דעם voicemail וואס ער האט איבערגעלאזט ביי אונזער inbox, וויאזוי ער קען דאס נוצן פאר תוכן אין א שמועס. יא, אמת, דאס איז דאס איז אויך אויכעט שטארק אמת. די די bottom line צו וואס ס'קומט אראפ ביי מיך איז, מענטשן פרעגן די קשיות און דאס זאג איך אביסל פון experience, און בכלל, קוק זיך ארום וועסטו זען, ווען פאלט א מענטש אריין אין די technicals? איין מינוט, איך האב יא וואס צו פארקויפן אדער איך האב נישט וואס צו פארקויפן, אדער וואס מיינט שמועסן און ווען קען מען באקומען טובות דורך דעם וואס מען שמועסט, דאס איז ווען דער מענטש פארגעסט זיין self, פארגעסט זיין עכטע אמת'דיגע זאך וואס ער ברענגט צו יענעם, און אויכעט יענעמ'ס self. יא, פון מיין self צו דיין self. אז דער מענטש פארגעסט פון זיך און פון יענעם? כ'האב נישט דער מענטש פארשטאנען. פארגעסט, דער מענטש איז נישט aware, אדער האט ער קיינמאל נישט געהאט די experience, ס'געשעט זייער אסאך מאל ביי קינדער וואס מ'האט זיי קיינמאל נישט אויסגעהערט, אדער מ'האט קיינמאל נישט גערעדט צו זיי, און א like ס'איז זייער technical, like גיי שלאפן שטיי אויף שטעל דיך אראפ גיי אהין גיי אהער, כאילו דעמאלטס געשעט אז איין מינוט, so וואס מיינט שמועסן? וואס מיינט א connection? וואס מיינט א חבר פאר וועם איך וויל געבן א טובה? וואס מיינט א חבר וואס גייט וועלן געבן פאר מיך א טובה? just connection פון מענטש צו מענטש, איך וויל, איך וויל נישט, איך ווייס וואס איך וויל, יענער ווייסט וואס, איך ווייס וואס יענער וויל, כאילו פון ווילן צו ווילן, יא, וואס וויל איך, יא, איך מיין כ'האב שוין אפאר מאל נאכגעזאגט די ווארט פון רבי יעקב מאיר, ס'איז איינע פון מיינע favorites פון אים, ווער קען א מענטשן? דער וואס ווייסט וואס ער וויל. דער וואס קען זיינע רצונות, ווער ס'קען די רצון פון א מענטש, ער קען דעם מענטש. פארדעם טאקע אין די אין די תורה'דיגע וועג ווען מ'רעדט פון א connection, especially ווען מ'רעדט פון א connection פון מאן און ווייב, רעדט מען אייביג פון ידיעה. יא, אדער אפילו די connection פון אברהם אבינו צום אייבערשטן, כי ידעתי, ס'איז זייער אסאך פון וויסן, איך ווייס, I know you, I know who you are, I know what you want. so, און די ווילן און די קענען אליין, דאס איז די קשר, דאס איז די קשר וואס אונז זוכן איינער פון די אנדערע, און ווען אונז האבן די קשר איז אונז אינטערעסאנט צו שמועסן, ס'איז אינטערעסאנט צו פארציילן, ס'איז אינטערעסאנט צו הערן, און ס'איז אויך אינטערעסאנט צו באקומען טובות און געבן טובות, און ס'גייט naturally. זייער גוט. so יענער האט שוין א זכות קודם אז ער האט צוגעשטעלט פאר אונז חומר פאר א גוטן שמועס. איך האב הנאה געהאט. יא, זעסט? ער האט יא וואס צו פארקויפן. ער האט זיכער וואס צו פארקויפן. מיין שאלה איז נאר געווען וויאזוי מאכט מען פון דעם א שמועס, דאס איז געווען זיין שאלה. לכאורה האט ער וואס צו פארקויפן, אויב ער קען נישט גארנישט געוואר ווערן קיין information פון די שמועסן, איז פשט אז ער האט שוין די information. so וואס צו פארקויפן האט ער זיכער. יא. יא. ש נאר מקח וממכר, אפשר דארט מוטשעט ער זיך אביסל. וואס מיינט? מקח וממכר, קויפן און פארקויפן, האנדלען, זיין א סוחר. so פארוואס האט ער ווילן פון מקח וממכר? לדעתי איז ווייל ער ווייסט נישט אז ער האט וואס צו פארקויפן. אדער ער ווייסט נישט וואס ער וויל קויפן פון די אנדערע. אז וואס ער וויל קויפן בעצם איז די connection, און וואס ער וויל געבן איז די נייגער. so די number צו לאזן שאלות פאר רבי יוסף זאב איז three four seven seven six six three three four four, קענסט שיקן טעקסט אדער לאזן א קורצע קלארע message. רבי יוסף זאב בראווער, א therapist par excellence. three four seven four seven zero eight one five one, א גרויסן שכוח יוסף זאב. זייער געוואונטשן פנחס. זאל מיך אויסלערנען וואס די ווערטער מיינען, par excellence. כ'ווייס אויך נישט, כ'האב עס נאר געהערט פון א צווייטן, ס'איז מיר געפאלן, כ'האב יענעם אנגעקוקט זייער קלוג ווען ער האט עס געזאגט, so איך try מיין luck אפשר אנדערע מענטשן וועלן מיך אנקוקן זייער קלוג ווען איך זאג עס. so דו האסט גאנץ א גוטע וועג זעה איך פון אויפכאפן information פון אנדערע. ביי.